Паян авиаципе космонавтика кунӗ. 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Юрий Гагарин «Восток» уҫлӑх карапӗпе пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Ҫулталӑкран вара чӑваш каччи Андриян Николаев та тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. Ҫак тата ытти космонавт паттӑрлӑхне асра тытса кашни ҫул ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Паян та йышлӑ пулчӗҫ вӗсем. Уяв космонавтсен палӑкӗсем умне чечек ҫыххисем хунинчен пуҫланчӗ. Три, два, один, поехали! Паян 500-е яхӑн космонавт тӗнче уҫлӑхӗнче пулса курнӑ. Вӗсенчен кашниех космос тӗпчевне хӑй тӳпине хывнӑ. Апла пулин те пӗрремӗшӗн ячӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. 56 ҫул каялла Юрий Гагарин 108 минут космосра пулса тӗрӗс-тӗкел каялла таврӑннӑ. Ҫак кунран пуҫласа космический эра пуҫланса кайнӑ. Российӑра кӑна мар, мӗнпур ҫӗр чӑмӑрӗсенче. Ҫавӑнпа эпир паян калатпӑр, что пирӗн ҫынсем пӗрремӗш космосра пулнӑ. 55 ҫул каялла Андриян Николаев «Восток-3» караппа тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑ. Чӑваш Ен пирки тӗнчипех пӗлтернӗ. Паян та чӑваш халӑхӗ хӑй паттӑрне чыслать. Паян космонавтика кунӗ. Мана ку кун питӗ килӗшет. Пирӗн шкул питӗ хаклать ку кунпа, мӗншӗн тесен пирӗн шкул Андриян Григорьевич Николаев ятне илнӗ. Ҫавӑнпа паян пирӗн шкулта тӗрлӗ мероприяти иртет. Халӗ эпир митингра тӑратпӑр, кайран кашни класс хӑйӗн вырӑна каять. Хӑш-пӗрисем Шуршӑлна каяҫҫӗ. Паян та тӗрлӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Халӗ шкулта хӑш-пӗрисем пыраҫҫӗ. Эпӗ питӗ мухтанатӑп, мӗншӗн тесен пирӗн ҫӗршывра ҫын пек паттӑр ҫынсем ӳссе пулса тӑнӑ. Эп шутлатӑп, ун пек космонавтсем ҫӗ нумай пулаҫҫӗ. Эп хам та космонавт пулма шутлатӑп пысӑклансан. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Шоклев.